Gadango dileng kamko ka·enggipa manderangba da·alo kam ka·na re·baenga. Uni gimin angni ka·sara ma·gipa pagiparang, chinga nengkong polling station-de Rongara Siju constituency-o, darang polling station-o Congress party amjagenchimoba nengkong polling station skangode namaia. Uni gimin ian pilak election-oba anga kaketko aganangenga na·simangna, ian pilak election-oba nengkong polling station amtelaigen. Aro ian bate rakbate chinga kamko ka·gen. Maina ian re·ongkate kamko ka·anian chingni bilakaniko chinga da·alo manderangni mikkango chadenge mesokangenga. Uni gimin chinga da·alo rake kamrangko ka·na chinga re·ongkatengaha. Uni gimin da·o 2023 election-o chinga haida skangna bate nambatgipa vote-rangko chinga Congress party-na kam ka·e nambatgipa score-rangko chinga mesokna gita joton ka·gen. Dake anga ia angni agananiko pilak ianona ibagipa dingtang dingtang gadango donggipa manderang agana nanggnirang donga. Uni gimin anga kan·dike chol aro somoiko ra·e anga nike chadamberangko rakrimna gita kusi ong·a. Ka·sara chadamberang, da·alo an·ching gisik gnange chanchie kamrangko ka·na gita nangenga ripengrang. Da·alo bang·bata chadamberangan gisikni gita brangatanirangko an·ching nikna gita man·enga. Dingtang dingtang political party-rang an·tangtangni tangka paisarangchi sawana chu hapsarangko ine ia vote-rangko da·alo an·chingko brena gita re·banagipa candidate-rang gnang. Ripengrang, anga iako nike aganna gita kusi ong·a. Da·alo na·simangni an·tangtangni gamchatgipa vote-ko chu hapsana, tangka 2000-na, tangka 5000-na vote-ko on·e ua nang·ni vote-kona gamchat ong·ja ripengrang. Nang·ni vote-na bate wak mangsani damanba 9500 ong·ode, nang·ni vote kingsako 2000, 3000-na na·a palbadinge cha·genma ripengrang. Uni gimin anga ka·sara angni chadambe ripengska, na·simangna anga nike aganna kusi ong·a. Gisik gnange chanchie an·tangtangni vote-ko sana aro maidakgipa mandena, jatna aro a·songna an·tangtangni chadambeni somoio chadamberangna dakchakaniko on·na, chakaniko on·nagipa candidate-rangko basee da·alo sakgittam candidate-rang gnang. Iarangna name chanchie gisik ka·tongo aro position-ko nie na·simang vote-ko on·pabo. Aro anga nike aganna gita kusi ong·a. Ripengrang, da·sio an·chingni saobani adagipa, saobani mamagipa, an·chingni ripengska aganangengachim. Beben uamangni aganani namen uamang ning·tue an·chingna tampate aganangaha. Uamangni agana gita an·ching da·alo Congress Party, da·alo vote-rangko an·ching nigopate nigenchim ong·ode, gitcham independent-ni vote, aro Congress Party-ni vote, JNC Party-ni vote, aro da·o an·ching rakbate kam ka·genchim ong·ode, bang·bate vote-rangko man·genchim ong·ode an·chingna chegipa ong·na gita an·chingna cholko nikengaha. Uni gimin da·salo saobarang jajae dongenggipa manderang ba youth-rang, chadamberang, na·simang da·salo ni dipetan hai srangsrang an·chingni adagipa, mamagipa Rupul S Marakna kamko ka·na gita re·ongkataniko dakbojok ine anga sakantiko ku·mongna gita kusi ong·a. Nike anga angni kan·dikgipa agananiko agane ianon anga dontongna gita kusi ong·a. Sakantiko mitela.